Не поставив Да, вон поставив результат. Стояночный талон. 2138 метров. Здесь всё крутит, ревёт. Представь, скалы. Вон, посмотри, саргутки ходят. Вон, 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 вон. Сейчас я посмотрю. Я чертей снимаю, там, мордобой и прочие вещи, чтоб пострашнее было. А здесь вот. Ну всё, поехали. 3980. Ну, 4.